Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Para sa Radyo DZGB, utos pasado alas 7. Hatod sa Saindo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Webes, dia primero kan Hulyo 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Albay 2nd District Congressman Salceda padagos ang follow-up sa Certificate of Exemption hali sa Department of Energy. Civil Service Commission ma-refund po ngunyan sa mga nagbayad para sa eksaminasyon. School year 2020-2021 matatapos sa Hulyo 10. 69 beneficiaryos kan GIP kan DOLE ipinairarom sa orientation. Sa lado nasyonal, pagbabakuna tatawanin prioridad sa natatadang termino ni Duterte. Bakuna kontra dengue kay puhan man giraray maski nagbabaan kaso kaini. Pacman handang ampangon ni Duque. China nag-asigurar nin suffisyenteng supply nin bakuna kontra sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa ibang nasyon, World Food Program nagpatanid kontra sa posibleng taggutom na mangyayari. Sa lado ning Karawat, Gilas, Pilipinas, dinaugan Serbia sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Day masuko si Albay 2nd District Congressman Joey Salceda sa iyang kahagadan sa Department of Energy na magpalos ng Certificate of Exemption sa pagsingil ni aumento sa konsumo ng kuryente kan Albay Power and Energy Corporation asin ibalik sa dati ang presyo kan pigbabakal na kuryente sa wholesale energy spot market. Sayang sinabi, nasagod ngunyan, pigalat niya ang kasimbagan ka nasabing opisina alagad sagod kasuwapon dahil pang naipapaluwas na kasuratan. Idinugin pa man ni Salceda ng ngunyan aldaw o kung bako man sa aga, posibleng maipaluwas na ang Certificate of Exemption. Alagad ini maigot niyang pigbabantayan, tanganing maipasunod man kan APEC sa masunod na biling kaini ngunyan na bulan. Sa itanawan ng doon na dahil siya masawa sa follow-up, sagod day na makua ang kasimbagan kan Department of Energy. Mientras tanto, ang APEC nagpapasalamat man kay Salceda sa ginagibo kaning lakdang na may baba ang singil sa konsumo nin kuryente. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Joy, iwas germs, iwas sakit. Mapoon yun yan aldaw, Hulyo 1, 2021 ang pag-refund sa mga bayad kan mga personang nakatalaan na magpairarom sa Career Service Examination Pen and Paper Test kan Marso 15, 2020. Ini ang naging abiso kan Civil Service Commission Regional Office No. 5 kung saan pwede na magsumiter kan mga kinakaipuhan na dokumentos tanganing may proseso sa pag-refund kan bayad. Sigun sa CSC Bicol, sa pamamayon ni Regional Director Daisy Punzalan Bragaiz, pwedeng bisitahon kan mga rehistradong examinees ang CSC RO5 online refund system o course sa paagikan refund.ro5tg.com na website tanganing maaraman ng mga dokumentos na kaipuhan ipreparar asin isumite. Mantang daimani ni pinagtala na petsa kung sagod no arin ang refund para sa CSC PPT examination. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist,
Consult your doctor. Sa Hulyo 10, ang pinakaultimong aldaw kan klase kan mga estudyante alagad dahil manggarari tutugutan asin pigiing ganyar ang mga eskwelahan na magkaigwan in face-to-face graduation asin mass gathering. Inang kinonfirmar ni DepEd spokesperson Mayflor Humamil kung saan araw ka nakaaging taon. Ang mga moving up ceremony gigibon sa paagi kan virtual. Ipinaluwanag ni Humamil na dakol ng mga factors ang kaipon ikonsiderar bago tugutan kan pangreyon na opisina kan DepEd ang sarong eskwelahan na magdistribuir ng diploma personal sa mga magraduar na estudyante. Alagad sa sitwasyon kan Kabikolan na padagos na nagdadakol ang kaso ng COVID-19 mapagalining marealisar. Idinugang pa ni Humamil na pag-iimplementar ninda ang siring na sistema dalan sa importanteng marahay na masiguro na ang mga maestra, estudyante at mga magurang salbado sa anuman napatakot darakan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. 69 ang mga bagong beneficiaryos kan Government Internship Program kan Department of Labor and Employment asin ako Bicol Party List ang ipinairarom sa orientation sa Celebration Plaza kan Embarcadero de Legazpi sa pangyanat ni ako Bicol Representative Pido Garbin Jr. Ang mga beneficiaryos tatawanin oportunidad na ipahiling ang sinang kakayahan lalo na sa mga gustong magserbe sa mga ahensya de gobyerno. Sinabi ni Garbin na sinda sa ako Bicol asin Dole, padagos na masuporta sa mga programang nagtataonin oportunidad sa mga Bicolanong jóvenes na magkaigwanin ensayo asin eksperyensya tangani makapagtrabaho sa gobyerno o sa pribadong sektor. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Ano man aldaw po ngunyan posibleng iluwas na ang desisyon kan mga validators na nagkondukta ng validasyon sa mga barangay bakosana sa segundo distrito kan Albay kundi sa iba pang banwaan kan probinsya nakaentra sa edible landscaping sa barangay project ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda sa tabang man kan iba pang stakeholders kung saan kamautan kanina maengganyar ang mga residentes na magtanom ng gugulayon sa bakanting lote asin magkaigwaman ng landscaping tanganing mas maging magayon paghilingon. Kamautan man kini na magkaigwan ng mantenido asin sustenido siya man sufficienteng pagkakansala mesa. Ang mga manggagana makakaresibin ng cash prize sharing man tricycle na donasyon kan Pitmaster Foundation. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nagiging negosyante ng unyan ang mga babae na dating mga paratanom nin gugulayon sa mga barangay sa 3rd Distrito, Canal Bay. Nangyari matapos sa Women Planters Group makaresibin ng 150,000 pesos halos sa Sustainable Livelihood Program kan Department of Labor and Employment na iyo ang sa inang ginamit ng kapital para makapundar nin negosyo siring sa butika, mini grocery asin tyendahan nin mga pangbahog sa mga hayop. Ang mga tyendahan na haman sa tabang kan mga lalaki na suportado man kan sa indang mga misis. Ang sa indang negosyo, biglalao manamad akula pa, mantang deiman inda pinapabayaan ang pagtanom, tusog sa Taranuman Project ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo. Yan ang primero guptan kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kini. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Ng tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Pauline Luna po. Ang mga
mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Sipulin Luna po para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap na sa orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Sis, claim here! Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets.
Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Real ang pasta ko, Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak.
10 pesos na. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Enjoy 1050 pack! Sagkot Kinsena swak! Weh, sobra kabikoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack Sagkot Kinsena swak! Enjoy 1050 pack Sagkot Kinsena swak! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas pack, only 1050 SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Prioridad ni Presidente Rodrigo Duterte sa ultimong taon kan termino kini na mabakunahan ang mga Pinoy kontra sa COVID-19. Inimpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque sa pagsasabi na reiman nin pagbabago asin gustong siguruhon na bakunado ang lambang saro. Sa pinakauring datos, lampas na sa 10 milyones na doses nin bakuna na itudok na sa mga Pinoy hali sa 17 milyones na supply kaini sa nasyon. Kay puwan mabakunahan na nasa 70 hasta 80% kan populasyon. Tangani makamit ang herd immunity, mantang 40 hasta 50% tangani mapugulan man ang paglakop kan helang.
Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Kay puhan man giraray kan Pilipinas ang bakuna kontra dengue apisar kan dakulang pagbaba kan bilang nin kaso kay ni sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Nang tinawanin doon ni Dr. Lulu Bravo, Professor Emeritus kan UP Manila College of Medicine, kasabay kan pagtatapos kan National Dengue Awareness Month kasuhapon. Kung kay Bravo, solamente ang bakuna ang solusyon para makontrol o matapos ang paglakop ka na naman na helang, asin kunwara ini sigurado na mabalik ang mga kamatean. Para pa man girari na dengue vaccine sa Pilipinas matapos patuson ng kontrobersya ang dengue vaccine kan Sanofi Pasteur na napigkonektar sa pagkagalan ka nakaperang aki na tinudukan ka na sabing bakuna. Aminado si Dr. Bravo na maski marhay man na bakuna ang dengue vaccine. Talagang kadimalasan ang sinapar ka ini sa nasyon. Base sa datos kan Department of Health, 21,478 kasos na kan dengue na irehistro sa primerong parte kan taon 2021 kumpara sa 49,125 kasos sa kaparehong panahon kan sarong taon. Miaras tanto tanawanin doon ni Health Secretary Francisco Duque na anda ang Department of Health na magsumitir ng Budget Utilization Report kay Senador Manny Pacquiao matapos ibulgar kini ang pigsasabing korupsyon. Sa sinabi na igwa siyang preparadong report na pwede niyang itao kay Pacman tanganing ipailing digdi na bukas ang pintuan kan DOH asin sinda silag asin igwa ning paninimbagan. Idinunga pa ni Duque na dahil siyang problema dalan tamalino man ini sa lay. Sinabi niya na ang DOH masumiter ng regular budget utilization report asin mapadara siya ng kopya sa Office of the President asin Kongreso. Siniguro kan China ang supisyenteng supply ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas sa tahaw kan padago sa paglaban kan gobyerno sa pandemya. Sigun kay Chinese Embassy Charles de Far Tan Qingsheng, nasa 25 milyon na dose kan Sinovac vaccine ang babakalon kan Pilipinas kunya na taon asin nakikipag-koordinar naman para sa paglaog sa merkado kan Sinopharm vaccines. Sa ngunya pigakarkulong 12 milyon na dose na nin Sinovac ang nagabot sa Pilipinas. Nasaro sa mga paagi para makontrol ang pandemya asin makabawi ang ekonomiya ka nasyon. Enot ang nagdonaran China nin 1 milyon na shots sa nasabing brand nin bakuna sa pagpuon kan vaccination program kan Marso. Bareta Alas sa ibang nasyon. Nagpatanid ang United Nations World Food Program na bako harayo na mamamatian ngunya na panahon ang taggutom na may ipapareho sa mga nangyayari sa Biblia. Sigun kay WFP Chief David Beasley, sobra 40 milyones katawo sa 43 na nasyon sa Afrika ang namimiligro magsapar ng taggutom kundi maaksyon kontra sa food shortage. Sinabi niya, ang kakulangan ng pagkakandarakan mga gyera, climate change, asin economic crisis na pinanalapakan pandemya, nagapilar ng 6 bilyones dolyares na assistance ang World Food Program lalo na sa mga mayayaman na nasyon para masolusyonan ang problema sa laog nin 6 na bulan sa god sarong taon. Barata sa lato nin sports, maski nga ni Pierre de Alagad ipinahiling kan Gilas Pilipinas ang sindang determinasyon asin puso sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Belgrade, Serbia. Ang siring na bagay nangyari kasubagong maaga kung saan nakipaglaban man giraray ang Gilas, maski nga ni mga hopen pa kontra sa mga darakula asin eksperyensyadong Team Serbia. Bilang resulta kay ini, dinaugan Serbia ang Pilipinas sa score na 83-76. Tebong nalado ang masunod na makakalaban kan Gilas Pilipinas sa aga, iyo ang Dominican Republic. Ngayon, restanto sa katuyang dagdag na istorya. Baretang ano? Paano? Para munta sa Baretang ano?
Nagretiro na bilang saro sa mga maestrado kan Supreme Court ang inapod na habal-habal judge na si Associate Justice Edgardo de los Santos. Tarong retirement ceremony ang itinao kay de los Santos o midbidman sa apod kan sa iyang mga kapwa maestrado bilang Justice EDSA. Maski ngani sa sarong taon pagkota na niya, aaboton ang mandatory retirement age na 70 anyos para sa sarong maestrado kan Korte Suprema. Pinagmarayan ni De Los Santos na magretiro na nin mas atab sa pwesto efektibo kasuodma. Pigdesignar ni Presidente Rodrigo Duterte si Justice De Los Santos sa Korte Suprema kan Desyembre 2019 bilang ika-186 na maestrado kan Supreme Court. Pamuso man si De Los Santos bilang habal-habal judge kan Dumaguete dahil nakamotorsiklo sa naining kay ito para iatod ang sa iyang misis asin mga aki palalaog sa eskwelahan. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Finally, ini ang nangyari kasuhapon matapos sa finalmenteng nalawas man giraray kasuhapon. Ang haloy ng pigmamaot na kasal ni Aramina sa sayang boyfriend na si Dave Almarines sa sarong simpleng seremonya sa Baguio City. Sobrang kaugmahan ni Ara, 41 anyos, ang sinda ni Dave, 45 anyos, makasal na matapos sining mag-oktaba ni nagkapirang beses telan sa COVID-19. Sinabi ni Ara na talagang gusto naman niyang magkaigwanin sa diring pamilya sa pagsasabi na si Dave ang magiging lifetime partner niya. Bareta, sa lado nin saludo man kita sa news base si Mar de la Marcamen. Dakol na mga kaso nin pagbisyo ang nagpupuon sa pagkaaki. Kaya abiso kan Department of Health, tamantang aki po sa mga chikiting, roana sinda nin healthy lifestyle, asin paglikay sa bisyo, makakaraot sa lawas asin sa road. Sinabi pa na dapat maging wise asin aramon ang tamang impormasyon, tanganing makamtan ng healthy Pilipinas. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. From Newsbase, Mardelat, daing iba. Yan mga tugang detalles kay mga bareta ang unyan na Webes. Dia primero kan Hulyo 2021. Sa pag-arang kan mga pag-iriba, Mardela asin Angel Mustasa sa News Base. Ronald Baldo sa lado technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kang sinong pagantabay. Yan ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga, ang hapon, masunod na, pagkalipas lang kainin. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan.
Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Ang